Tere, mina olen Genka ja see on minu kalamaja. Külm. Me oleme kalamajas Kopli tänaval Telliskivi trammipeatuses, mis oli minu kodupeatus. Siit läks nagu elu laiali igal pool. Et Balti jääme jääb sinna, kodu jääb sinna, kalama jääb sinna ja Telliskivi jääb sinna. Ja siin peatuses oli selline maja, nagu ta praegu on. Roosa maja, sel ajal roosa ei olnud. See oli diskoteka, Black Box oli nimi. Aga see oli suurem osa, käisid siin venelased. Ja see oli selline, ütleme niimoodi, kui ma treenist tulin, see oli järeltreeni koht. Kui ma alati, kui ma seal trammiga tulin, ja siis oli nagu praegu tramm tuleb, siis ma vaatasin siin, palju tüüpe seisab siin väljas. Ja mis tüübid on, et kui kiiresti ma jooksma pean koju, et neil oli, üks nad olid pidused ja selle ajal üldse siin kandis inimestele meeldis teistest inimestelt vahvaid asju ära võtta, nagu raha ja mingisugused jalatsid ja joped ja siis sa pidid nagu olema valvel, et siis kiirendasin sinna nurga taha ja siis sai nagu pakku tavaliselt, mõnikord ei saanud. Selline elu oli igapäevane elu, aga jah. Aastaid hiljem, siis kui need peod hakkasid vähemaks jääma, siis ja me ise siin suuremaks kasvasime, siis me maksime kätte. Mismoodi see kätte ma välja nägi siis? Ma ei saa rääkida sellest, aga meie võit oli. Väga huvitav. Aga kas see hirm või see teadmine, et siin võib midagi halba juhtuda, oli nagu päriselt reaalne või see oli midagi, mida rääksid sulle, ma ei tea, su vanemad ja hoiatasid seda patsiaalule ettevaatlik? Ei, no mis hirm oligi reaalne, sellepärast, et meid kordi ei olnud ju vähe, kus see ise kinni peeti ja võeti sul raha ära ja tossud jalast ära või sa pidid jooksma kellegi eest ära. Tükkene nii-öelda tõstmine, et see oli nagu igapäevane. Noh, sellest ei teinud, on pärast nii-öelda mingit numbrit. See oli igapäeva elu, noh, selles mõttes. Mida vanemaks see vähem oli, aga noorena ikka, sa pidid ikka vaatama, mis kell ja kuhu sa lähed ja see oli nagu igapäeva elu, see oli okei. Need olid 90, mis sa siis teha saad. Ütleme nii, et suurem osa aja ikka sa tulid tervelt koju. Mõnikord mitte. Aga kuidas sa mõtled või nagu vaatad selle asjale praegu, et siin on nüüd Nobel restoran sees, inimesed kõnnivad igapäevaselt mööda Balti jaama turg. Et see on midagi täiesti teistsugust, et kui sa lähed möödasid, kas sa mõtled selle peale, millis oli endine? On sul imelik tunne? Mul oli imelik tunne, siis ma kolisin tegelikult ära, ma elasin kalamajas mingi 5 aastat kuni 18 aastat, terve nagu keskkooli ajas või terve kooli aja. Siis ma kolisin ära, siis ma eriti tihti sinne käinud, siis ma tulin mingid aastat tagasi. Eks ma lugesin ka, ikka sõitsin läbi siit ja teadsin, milles kalamaja on muutunud. Ja siis ma tulin nagu selle kalamaja päevadele ja siis jalutasin nendele tänavate, kus ma nagu vanasti jalutasin. Siis oli minu arust nagu niivõrd naljakas, kuidas aedal see istuvad mingid hidradega mehed mängivad mingi lugu ja kõik on sellised küpsetavad mingit vegerulli ja see oli nagu nii nagu sükkane, et what's going on? Aga lähme vaatame siis, kuhu sul see kodutee viis ja mis rägastikud sa pidid veel läbima? Sinna poole? Jah. Selle maja katusel, pööningul, olid mingid haakristid joistatud, sakslased, kunagi joistatud, siis me käisime haakristi vaatama, siis ma olin ühe mine väkki, kui keegi politsei teada saab, et siin haakristid on tehtud, kui see miilits. Me oleme kõik vangi, mingi suuke teema. See on see maja, praegu on roheliseks servitud. See oli see siis, kus ma elasin. See oli see hoov, kus ma mängisin. Kui ma vaatan, see kuradi asi on siia maani, see kuur. Võtta, ma olen vaatanud. See korda asi on olnud siin mingisugune miljon aastat. Ma ei tea, mis asja on. Me ei saanud juba lapsepõlves aru, mis asi see on. Aga iga suvi keegi laps põn näpused sisse, siis ta näppes ja auku kinni. Mul on siia maani alles.
Näe, siin oli hoov. Ma mängisin. Kossu rõngast ei olnudki? Ei, seal olid kuurid. Ja tegelikult oli see, et praegu on seal mingid vahvad loftid ja asjad. Tegelikult seal oli tehas. Tehas? Seal oli mingi kordi Norma tehas, mingi plassimassi tehas. Oh, tundub tervislik. Ja siis oligi niimoodi, ma mäletan, et seal oli tehas mingi möllas, siis öösel, no tehas töötas kogu aeg, siis tänaval käisid venelased karrisid, siis oli trammide ja seal nende maja taga on rongide. Mm-hmm. Nagu pidev oli mingi selline industrial noise või kogu aeg üleval. Hea rahulik uni. Sa ei hakka. Ja kas su esimesed muusiku katsetused sündisid ka selles majas? Ma olen esimesed räpi asjad sündisid selles majas. Et me tegime klassivennaga Dioni vatide isa trummipulkade ja akustise kidraga tegime esimest räpilood. Millest need räpilood rääkisid siis tol ajal? Üks lugu oli kindlalt, mida ma mäletan, oli sellest, et lennukid on halvad. Miks on halvad? Sellepärast, et ma olin suvel maal ja käisin vanaemaga karjamaal. Või noh, meil oli maja ümber mingi karjamaal. Ja sellised osad kadakad olid nagu mustad või nagu pruunik läinud. Küsin, et mis särk on? Ma ei tea, ma ikka kalaks kuiva ära. Aga meil seal kõrval oli, kuskui lähedal oli see rutti ja see on Vene mingi lennujaam, mingi sõjaväe lennujaamus. Ja meil vahel oli see, et mingi sõitsin nüüd, kui oli Vene raketi lennuk. Ma räägin nagu mingi sõjaajast. Raketi lennukid, punalipud. Reaktiiv lennuk sõitsid üle ka, et mingi hullu aega. Siis vana ütles, et nad viskavad mingisugust rämpsu alla seal või saastavad. Et siis sellel vastu ongi kadakad, on nagu osad on pruunid ja ma olin niimoodi. Fuck that shit, lennukid on halvad. Ja üks esimese laule, mis me tegime, oligi, et lennukid on jah halvad ja siis ma ei tea, mis see sõnum täpselt oli, ma mäletan seda. Ja te elasid plastiku tehase kõrval ja said üle kallatud aviobensiiniga. Kas sa öösel helendad? Ma ei tea, mul ei ole öeldud küll. Tšau! Vanamees! Tere! Tere! Mis sa siin teed? Sünnimaja. Sünnimaja või? Jah. Tiin või? Ma elan seal suht samas taga. Võt. See on roosis maja. Tuletad lapsepõlve meelde, kas nii vanaks oled jäänud? Jah. Ära hakka jama, kurat. Siis üks hommik, kui ma köögi aknast vaatasin välja, ma mäletan siis, kui me esimese kasseti tegime, tavalt tegime inglise keeles, et seal oli mingi ingliskeelne rida ka selles sees. Oli see, et ma vaatasin aknast välja ja mingi kuit lamas, vereloigus. Ja siis see veri nagu auras. Ja siis ma olin niimoodi, et mis värk on? Ja siis jooksis mingi koer sinna ja hakkas seda vereloiku limpsima. Ja siis ma lihtsalt olin niimoodi, sellises kohas elangi siis või? Okei, noh. Siin on paar korda tahtud röövida. On ka, et see... Meil oli kaks autot. 08 ja 05. 08 oli siis nagu kõvem auto. Siis iga kord pidi panema 08 vastu seina, 05 taha, et 08 ära ei saaks varastada. Panud roolilukud ja vaata nüüd pedaalilukud. Ja siis ema tuli töölt kojus, ma pidin igakord vaatama hakkavalt. Et kõik oleks okei, siis ma igakord olin, mis ikka juhtub, ikka juhtub. Üks kord oligi, mingid tüübid tulid, tahtsid ära röövida. Ma ei tohka koputanud akna peale, tee lahti ja istu kõrvale. Siis ma olin mingi köögist mingi nua ja jooksin alla. Aga siis tüübid panid juba mine. Aga ilmselt ma jooksin midagi selle noaga hakkama saadki. Mis on kui vanas olid siis? Siis ma olin juba... Seitse? Ei, siis ma olin ikka mingi sukkene, juba kõva mees, 17, 16. No selline on muidugi. Need on mõtled üks asjad, mis meelde jäävad. Ega mingid toreda asju on ka ikka, aga need on üks asjad, mis meelde jäävad selle elu aega. Aga tegelikult me mängisime siin kogu aeg tüdrukutega ja poistega. Ja siis olid ka need ajad, kui siis tüdrukud ju kasvasid ennem suuremaks. Ja hakkasid siis seal taga, mis ta nüüd on salmekultuuri või tommikultuuri, hakkasid diskodel käima. Ja siis olid niimoodi, et nad enam meiga mänginud, sest me olime ikkagi väiksed poissid. Siis nad olid mingi küll hetkel, et nad tulle kas peole. Ma ei saa tulla, mul on pikad juuksed. Ja siis seal olid peod, jah. See oli kuritegu, et sul olid pikad juuksed. No sul oli suurem šants molli saada. Selge, no ma saan aru, et su šants oli üldse päris kõrgedega. Põhimõtteliselt küll, pidudel oli eriti kõrge.
see olid oma spets lood, sa tead, et kui see lugu pihta hakkavad, siis läheb löögiks. Mis lugu see oli siis? I promise myself. Siis mehed tõusid püsti liik. Kus see kuradi? See on sama, mis vanast. Nupud või? Nupud on samad. Mis numbrile pidi helistama ja sinu kuhendus saada? 9. 9. Kas sinu elus numbrimaagi ka mängib rolli? Elasid hiljem ka 9. korteris või? Ma ei tea, mis numbri korteris ma pärast elasid. Oh my god, kui külm on raisk! Me vaatame, kus sa nuga said nüüd. Mis nuga? Kuuli said. Ah, kuuli, jah, õigus. Oh, graffiti mehed. Et siin Balti jaamas perroonil paljud inimesed suudlevad oma kallimaid head aega, aga sa üksid peaaegu elust ilma jäänud. Ja ei, tegelikult oli see, et Balti jaam oli siukene, noh, see oli ikka siuke tuiksoon mingil määral, et siin ju tulid need hamburgeri putkad ja siia kogunes ikka öösel mingisugune sats, mingi inimesi mingit sööma ja jooma. Ja siis ma mõeldan, mingi hetk me olime täpselt seal, kus rongide väljumiskoht on, kus praegu need inimesed on, et me olime nagu seal. Siis mingi ärraga tekis, mingi õnelus mingi öösel, mingi probleem. Ma ei mäleta, mis see probleem täpselt oli. Aga tema oli üksi, tema oli mingi kolmekesi, aga probleem siiski tekis. Ilmselt sellepärast, et ta oli üksi ja ta hakkas vastu. Ei olnud meiega nõus. Ma mäletan, siis jooksis minema kuskui siia pikkade taha. Kuskil siia. Mu sõber jooksis järgi talle ja siis käis pauk. Ja siis ütles, et on midagi juhtunud, et tulge. Ja me jooksime siis järgi ja siis käis nagu teine pauk. Siis sõber kuks pikkale maha. Siis käis kolmas pauk, siis ma vaatasin, mul on nagu näpud ja jalg jumala verine. Ja siis nagu panime jooksu. Seal Balti jaama otsas oli siis politsei putka. Ja siis me jooksime sinna ja siis viidi meid arsti juurde ja arst tõmbas jala kokku, ütles, et kuul ei leidnud, et kuul on sul jala sees kuskil, aga juda ajapikku tuleb välja. Siis ma olin nii for real nagu, et kuuli jala sisse. Me ei leia, noh. Röntgeni näitin. Aga oligi tegi rikosetiga niimoodi, et jalg oli puruks ja käed näpude puruks, aga kuul oli pärast avastanud jope taskus. Mis asja? Ja ma ei tea, kuidagi näpud. Pärast seda läksin jah ülikooli ja siis nagu toimus nagu mingisugune muutus, et nii öelda siis elus, et hakkas selline üliõpilase elu ja see, ma kolisin ka Kalamäest siis minema ka, et mingi hetk ja siis kuidagi see etapp nagu mingil määral nagu selle sündmusega kuidagi väga lõppes. Mis on väga hea selles mõttes, et kui ülikooli ei oleks näinud, ei tea ju, mis siis oleks saanud. Mis sa ülikoolis õppisid? No selle ajal õppisid ikka äri juhtimist, sest selle ajal ikkagi oli vaja pappi kokku ajada, sest papp oli siis kõige tähtsam. Õnnestus siis? No siin ma nüüd tagasi olen, noh. Olen kuidagi mingi ka laulusõnades kuskil olnud, et on selline leitsa nagu kassi lifestyle, et 9 elu, millest... Ma olen, et mingi laulus oli, et mul on 9 elu, millest 4 juba läinud. Nüüd on võibolla siin 5. Paar tükki on meil järele siukene. Elu kui siin Kalamajas ka lapsena, et see ikkagi õpetas mingisugust enda eest välja astumist ja noh, sest tegelikult oleme ausad, et ma olin ikka suht nagu nohik tüüp ka ikkagi väiksena, et ega ma mingi eriline, mingi tuus vend ei olnud. Et võibolla see oligi see, mis mind nagu õpetas nagu natukene nagu elus võibolla paremini pakkama saada. Mis see nohiklikus tähendas, et lugesid koomiksid või? Ma isegi joonistasin koomiksid. Ütleme niimoodi, et ma olin selline... Ma ei olnud väga julge võibolla. Ja... Samas ma ei saa öelda ka, et... Aga ma pigem olin sükkene, jah, et ma... Ei olnud eriti julge, ma julgelt nagu väga mingi pikate tüdrukute rääkida ja sükkene... Nokitsin oma ette pigem, et joonistasin ja mingid võibolla ei seltsinud nii palju inimestega.
ja võib-olla sellises mõttes, et ta ütlesin nagu, olin sulle pigem siukse introvertsem kui praegu. Kui sa oleksid teadnud hilisteismelise või varatäiskasvanuna, et on olemas selline inimene nagu Genka, kas sa oleksid tahtnud olla nagu tema, kui ta suureks kasvab? Jaa, aga ma oleks mingid asjad teistpidi teinud või mingisugused episoodid oma enus siis teistmoodi teinud. Ja. Teistsugused paar valikut võib-olla, mis teatud hetkel võib-olla tekitasid mingisugused probleeme ja komplikatsioone ja eluohtlike momente. Aga muidu best. Kui ma vastun suureks tahan, kui ma nagu kõik.